Bon, aujourd'hui, je vais parler de la prophétie de Wobenou. La prophétie de Wobenou, c'est la prophétie du 22 septembre 1946. C'est la même chose que la prophétie de Djehouti, la prophétie de Tau de l'Égypte antique. Les Hébreux, aujourd'hui comme auparavant, sont les Kamites, fondateurs de l'Égypte antique, connus aujourd'hui comme les Ouati. Et l'hébreu, c'est la langue des pyramides, c'est la langue fondatrice, la langue matrice de l'Égypte. Et les rois de l'Égypte s'appelaient les pharaons. C'est pourquoi nous, aujourd'hui, rois hébreux, nous sommes appelés Fior, qui vient naturellement du mot les pharaons. Nous sommes les pharaons, nous sommes les rois, nous sommes les Fior, les rois suprêmes, les rois qui ont une autorité divine, tels que les Négus d'Éthiopie. La prophétie de Wobenou dit: Tsu kple ɖu atu dzudzɔ tso sikahuta ƒe go keme yi go keme kple aɖatsi. Beɖoƒe manɔ anyi o. Togonyigba akpɔ dziɖula ŋutasẽtɔ si aɖu ŋutasesẽ ƒe zimenɔnɔ. Eteƒe nadidi wu eŋgɔtɔwo kple megbetɔwo. Ke ne dua ƒe agbonuglawo asrɔ̃ dzidodo la, ekema ŋgɔnɔla sia ƒe alimevi si adze eyome la aku drɔ̃e vɔ̃ si gɔmeɖela manɔ anyi o. Yevuwo ƒe ayedzedze ahe tsɔtsrɔ̃ ava ƒome masegbe ma dzi. Ŋlɔmitɔ kple kaledzi ƒe godogbe. Godzoeʋuʋu kple gonyuiedogbe. Dzata le xixe, amegaxi le xɔ me. Milé wo nama, mikplɔ wo va nama. Gbe ma gbewo gbe nye ablɔtsi yevuwo ƒe ayametsigbe. Akudawo nako dzamawo, dzamawo nako aŋlisiwo. Wo ʋenu eʋe dukɔ. Wo ablɔtsi yi gbea megadidi o. Nàde agbɔ xoxoxo hafi tsunu etɔ naɖi le megbewò. Tayiblawo nagba du tso tome va kɔ ɖe gogbe. Ayemesudala gba kpe. Kpegbala gba gakpe. Ga nebɔ ne ƒu naɖu eɖokui. Na sukuviwo nasrɔ̃ nye nunya, ke menye ametrɔlawo ƒe nunya o. Woƒe nu ƒe nyagblɔɖila ena míenya be Nyasigbe ŋutasẽla ƒe vi Nyasigbe aku drɔ̃e vɔ̃. Edrɔ̃e vɔ̃ mae nyi colonisation ethnique. Edukɔ si nyi ekɔtabu la ava lé kɔtabu aɖu edzi sigbe ale si ye yevowo va lé ameyibɔwo ƒe duwo ɖu ameyibɔ ƒe duwo dzi le xixe kone sia me. Xixe kone sia enyi ameyibɔwo ke nyi Mawu ƒe dukɔ la ƒe ŋkume kɔkɔ. Ke le esime mawudɔla vɔ̃ɖi siwo nyi gbɔgbɔ vɔ̃ Satana ƒe mawudɔlawo yewo nyi yevowo egbe me la wova anyigba dzi la, woɖu mía dzi. Eye ŋusẽ sia yevowo sɔ na nyasigbe ye nyasigbe tso dzidzime va dzidzime la, ele ŋusẽ sia ŋuti dɔ wɔm. Enyi ametete ɖe to, kɔtabu nate kɔtabu ɖe to eye so Mawu me va na wo be wonyi nubaɖawɔtɔwo. Satana ƒe dukɔ si aɖu eƒe dukɔ la dzi. Si gbe ɖeke ayevu siwo nyi Satana ƒe gbɔgbɔ vɔ̃ yiwo ge tso dziƒo la woɖu mía dzi la ke ameyibɔwo hã wole mía dzi ɖum egbe. Ame siwo nyi kabie, kotokoli, tsamba woa kekem la woɖiɖi eye woɖu dzi le eʋe dukɔwo me le Togo le afi sia afi. Eʋe dukɔwo, Lome, Ghana ƒe ʋe dukɔwo, Kpalime, Ŋɔtse, Kuve, Tabligbo kekem la ke ame siwo menyi ʋe ƒe kɔta vi o ke menyi míaƒe dzɔdzɔme ƒe kɔta ma la wova le míwo dzi ɖum keke dze ame siwo le yɔm be edu ŋgɔnɔla gã hã menyi mía de menyi mía devi dzidzi ye wònyi o. Ke wobe nu ƒe nyagblɔɖila le mía yɔm be mía devi dzidzi nakplɔ mí le Mawu ƒe nunya me. Eye le míaƒe ʋiʋli ƒe ŋkeke siawo gbe la, míaɖu yevowo dzi. Yevowo makpɔ xɔna tso ame ɖeke gbɔ o. Ameyibɔ ɖeke mate kpe ɖe yevowo dzi keke yevowo la gbate ɖu mía dzi o. Ke ame si nyi ameyibɔ ƒe dukɔ ye be lɔ ɖe yovowo ƒe ameteteɖeto dzi la, wola xlɔ keke vɔ womaɖu mía dzi o. Elabena míawoe nyi Afrika ƒe dugbã si nyi Egipte ƒe fiɔ gãgãgãgãgãgã siwo wɔ ŋkumekɔkɔ la, eye na egbea ŋgɔgbedede le anyi. Ke míatsɔ míaƒe ŋgɔgbedede ƒe nunyawo kekeŋ aƒo ƒu kple míaƒe Mawu ƒe megbe ke be le na mí la asɔ ɖu ameteɖetotɔwo dzi. Wobe nu ele nyi be enyagbɔgblɔ wònyi le yɔ eŋedukɔwo katã. Ke ŋedukɔvi me ɖewo tɔwo wode ablɔtsi eye wose yevu ablɔtsiwo ƒe nu siwo ɖo ɖe mía ŋu. Wose yevu ablɔtsiwo ƒe nuwɔwɔ kekeŋ gɔme eye wotsi tre be eŋedukɔ la nakpɔ vovo le xixe kone me. Eyae nyi wobe nu ƒe nyagblɔɖi la. Eye nyagblɔɖia yi edzi gblɔ be, Ta yi bla wò na agba dzu tso go ke me va ke. Eta yi blawo na agba du tso tome va kɔ ɖe gogbe. Egɔme nyi be ta yi blawo, egɔme nyi tame blawo hɔ, egɔme nyi be ada kpawo. Eye nagble nu, nagba nu tso tome va kɔ ɖe gogbe. Tome ye nyi enugblẽlawo ƒe emɔ sesẽ siwo wotu. Mawu be eta yi bla mí, ada ke kpa mí le kpa mía. Enugblẽlawo ƒe mɔ sesẽ yiwo wotua, míagba wo aɖu wo dzi. Keke nugblẽlawo ƒe exɔ siwo wotu, aƒe siwo wotu le ʋe dukɔwo me tsɔ le mía dzi ɖum la, míagbã wo gudugudugudugudu. Enugblẽlawo ƒe ɖeke woxɔ míaƒe asiwo me, míaƒe duwo me, míaƒe kɔdzi, míaƒe dɔwɔƒewo, míaƒe nusɔwo kɔ wɔ wo tɔ la, míaɖu wo dzi eye míaƒe ʋedukɔ la nyi mía ʋeviwo tɔ tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Esiae nyi woƒe nu ƒe nyagblɔɖi la. Eye eyi dzi gblɔ be, Ayemezudala gba kpe, kpegbala gba gakpe, ga ne ebɔ ne ƒu naɖu wo ɖokui. Egɔme nye be ame si le dziwò ɖum le ayeme ayeme la, ke eva da eƒe ŋusẽ ɖe dziwò la, le ɣeyiɣi ma me la, wò tsã nèdo ŋusẽ gam. Eye mitsi tre ɖe mia nɔnɔewo ŋu. Ke eƒu naɖu eɖokui egɔme nyi be miate ŋu awu mia nɔewo elabena nugblẽlawo si nyi nɔtɔwo, kabiawo kple ɖovowo la wole mia wum xoxo. Mawu le ŋusẽ na mí be egbe hã míatsɔ míawu wo eye míaɖu wo dzi, míaƒe anyigba la nyi mía tɔ. Eye míatɔ he ŋkumekɔkɔ ava ne mía ŋutɔ mía ɖokuiwo va ne xixe kona. Eye egblɔ be Míasrɔ̃ Mawu ƒe nunya, Mawu ƒe sidzedze. Menyi ŋutinya si wotrɔ alɔ tso eŋuti be yewoasɔ ble mí la eye míasrɔ̃ o. Ke ʋe dukɔ. Mawu mena wò e, mɔnukpɔkpɔ be aɖe ame si menyi ʋe vi o. Mawu mena wò mɔnukpɔkpɔ be aɖe ame si nye yevowo o. Ʋe dukɔwo nedra ʋe dukɔwo ɖo. Ʋe dukɔwo neɖe ʋe dukɔ vie ʋe dukɔwo nesẽ le Mawu me. Eye Mawu ƒe nunya agba ɖiɖi le vava ge ne mí. Míagaɖe nuwo to agbakplɔ xixe sia. Ye ʋe dukɔ ƒe azikpuia ye nyi fia mavɔ ƒe azikpui. Le français me, euh, les langues françaises, la langue grecque romaine, c'était des langues euh, inventées par les Noirs africains qui les ont données aux Blancs. Les Blancs n'avaient pas de langue. Les Blancs ne savaient pas marcher. Nous les avons introduits dans la civilisation. L'Europe appartient, appartenait aux Noirs, appartient aux Noirs éternellement. Euh, les Blancs, ce ne sont pas des humains, ce sont les anges déchus qui sont en train de coloniser la terre. Ce sont les ethnies de Blancs comme les ethnies françaises, ethnies allemandes, ethnies anglaises, qui sont devenues des Blancs par le colonialisme, qui nous oppriment. Alors Dieu nous a donné la vérité qui est... Qui... Les Blancs ne sont pas des humains de ce monde, ce sont les anges déchus. C'est l'arbre du mal, le mal personnifié, le Satan. La prophétie de Revenu, c'était la même prophétie que la prophétie de Tho, la prophétie de Djehouti de l'Égypte antique. Donc Dieu nous montre clairement que les pharaons de l'Égypte adoraient le Dieu vivant, le Dieu de Jésus-Christ. C'est ça le retour de Jésus-Christ pour nous illuminer comme nos ancêtres sur la voie du sacré. Donc vous les Hébreux, vous n'avez pas le droit de vous marier à toute ethnie, vous n'avez pas le droit de vous marier aux Blancs. Et vous devez lutter contre la vision du monde des Blancs, qui est le colonialisme ethnique. Dans, la prophétie de Ruben, donc, vous les Hébreux, vous devez construire votre puissance et vous aurez l'abondance des armes de destruction massive pour pouvoir défendre votre liberté et votre autonomie éternellement. Et vous devez lutter contre le colonialisme ethnique des Kabyè, des Wawa, des Sokodé, de tout autre peuple africain, selon Daniel 2, verset 44. Et vous devez vaincre les Blancs sur cette planète Terre, éternellement. Le trône de l'épée, c'est le trône de l'éternité.